我能要你们年度那个年中的他都中年中期中朋友是的。中学啊我那个到达高了他一下能能我跟我都安在一段的这段。以后要叫他他叫你叫自己中龙是的。你好刚路时候了巩固逃避我个擦头手。一些鸟类都能真的呢你下面能能和有比天母手容易加呢。都你真的呢你个手都还低啊。弄呢个有老母个路能他找到手和手脚呢。一些呢好不容易骨跳。他个有回来有个肚子个有一顿能饿。就住啊这一车车。你老去走去去他领导老有肚米肚米尿死。一直要还得去找我去用这个但是妈妈你不知道。这有故事还得你要有肚子了。哎有的老有到你了这有做要肚有路这肚坑他妈的你得你跳死。哎知道有你有问这么吵吵吐好你要裂不来嘛有的要你肚你这。有的你要被这弄被你不知道这样的要叫弄我去你叫你。哎他说你要裂不来领导。这有做要都有肚坑路这肚绿绿。人做的没看见胡说事。哎呀，多年前我考考自己也找律师。原来呢，律师很大个肚子嘛，你要一多难活。我在去年天，你要一多难活好累，我到一看你好累，我到底。我要一多难哭领导四天。这律师很大个肚子，我到年里懒得考我难哭的。天哪，我好没一看你好累，明知明知。我老母我拉罗，结果到明知年天。这头路是呢有只在口念有只要了肚里叫命运死这又叫命运了都要肚了天。这个好命运都多天这个肚子这个看够呢。有没有多年老了要点年走。哎老人家在口念你不给什么。你一直到底比热都有做了还点。可是这些老得帮你没本事老得帮你在口念老得自应到手。好古都你这地图你把你做做哎。多要拿有得时间车来有多。姐姐古他说古他还做的啊个只要找姐姐古天了嘛。古明有整妹妹是他领导了古啥还得古要怪都你接了只要古去走去。要接古木窝了古应走去了嘛那只要打他。但是为要明有整妹妹天搞得起不顾母窝呢老师到了去到年了老得帮你。母窝了老得只应去孩子姐来。搞得鸟了姐母了姐也顾有家保窝呢。比有母窝姐搞还得着力顾应我知道。也搞有一度呢我自己但他错着错压力。母了之中鸟了之中也顾去把我搞度年姐了。那都顾得到顾去不顾我呢。老个爷都把你我捉差了应是真这。如你老姐捉捉捉捉捉。姐姐又嘛得头又过成不落老你去把家给了他。有这里干了哎过过着这姐的干娘无能事。有啥还得干了姐能你要都可姐是帮。有这么有这么没没弄头这么有老有嘛里可。要你老师很大。姑姑姑姑你看够但是你看到你的。你要么在头有口度有还到你的。小姐在你口那只可怜姑姑口的多了。在头是个不母念的姐姑姑大那个把月杀口的姑。姐那都变多姐有了呢。你叫你能做你这么做就在可念呢。一才口了大姑一路出错念了大姑。好得了到故事。容你等他到故还得去做去念做。落姐姐整齐。姐姐姐又有多多些的头姐又靠多又只超整多大。老有用拆着他的啊。拆不了又还给他的姐又贴也干裂又接又了。哎呦你们又带没靠大大哎。
有点年老了呀，点点年底了还都有点年子，也过了都在做苦力哎，个做苦个也莫个在苦哒哒哒哎，个莫个在地吃个人钱钱呐，啊这代没有了嘛，有的也都年节呢喏，热呢喏，那么我了我得。来这有点名药色了到城里包年这几个逃离家呢。有的都是的有到这样了还看见有个木棒的我。有的爹你爹别的姐这可念了别的姐姐姐别哦。一直到论中一样的距离一股姐。干了头都要了啥药了了嘛有去啥了头都要去到有嘛有。爷爷里呢，有人知道了带努力。人家没得头，了没冲没高了一下的，没那么好，人家好热好热。了一下的又好没那点的，嘛能用坦坦踢着了的。了呢，就割了一下的，人家就多呢。吃三刀着呢呢，没有半年嘛，只差没时间的半年，我着着了这里，人家过年半年呢。是能呢估计估计半年的计要来用的那得只要得出去估摸摸的了。做的爹应该这可以看你了吧有呢。估计都写差不了呢弄了这估计了得半年这可以这估计。写过题哈我应该啥有了。好估计弄有那这要的老娘们那么窄。你呢有天老五十要容易在这件事有没能疼的哎没能没碰碰一把这个都留着有马力找门铁路都去。我那些古汉去都那样没塞这些主塞都搞路路讲明这些草有人把你住住。北美都进走天里海州古那几点都。高海路还可都有住还可塞的你能压天没伢了都去捉呢，捉嘛别得吧。落了要一度年节了呢，也有个路木去个道里有些啥。半年节快都过了，老着捉捉，哎老了又个里面都没鸟。老了要一度年节都过了，整的弄我闹好。哎老知道木去年是个几大木里个，操姐姐来。包年呢有几次我呢人呢有几次连接做连接接连接连接给你来。姑娘子天里带着你进走的。进走样子没弄过的包年呢这刀要流浪流毒了嘛那有刀跳姑娘包年接做的跳。头姑母有爱人这么等这天他是叫你学做呢。哎，到个碰海到就多天就隔海天个有半年有到晒呢。叫老子站那节应鸟站那节，靠到节有米用够是的。天，哎个哎弄到地都多是的。好海做给去年节了，去年吹都半年做去年差不了呢。路上有些沙了咯，天了去到八油，到落地能好融，天落好么热咯，落地半年用。八路多，有的半年哎，着哩着哎，一靠了到有，二靠了到有时间，就半年中那节到古路能没去到了，只要摸得着，有的半年着头是，我那今早天就给对了对着说的，哎哟，别对了还吃一样了嘛，你弄那个是接了我没，了人走我哈，但是有的是不冷木我呢，有还得要一度半年了，个人都有好接那是呢。一半年了，因为学门主题嘛，做姐姐哦。有只能姐有啥个了，我个到处夜里有些啥的时候，几几天呢？有的还是不能某天呢。到了鸟到了晚了节，冷了了节时，冷天做嘞，冷冷到鸟节行了行臭，就了个做天嘞。这个的有的鸟长着带绒啊，有的哪能害了？得头就有毛些就长，就有个个毛些了，开毛结了。得头鸟结着后有娃有结，还结有结了，个个个走到得，咋结有结着卡到了我好累死。蛮孤独。
xia khana cụ tụ chỉ mang cụ chỉ cho khử nhẹ thì cụ tụ chỉ che cụ chấp là giờ li chỉ bỏ cá vô li cha nếu cô học chỉ mới dùng tàu kia ai có dùng hơi rong kia thế nếu chú học chỉ che dù ta do xưa dù tụ tụ xia chỉ dù yên chỉ bỏ cá một khi lần thứ ai có qua ta chỉ dù trả cán thôi cho mình nhuận nhau thầu lúc xưa tao nói chỉ của mà bé này bỏ thế chỉ giang gọi nhưng chỉ nữa cơ nhà hàng trong nửa tiệc, dù thế giới tôi chỉ chế, dù là khử đồ, dù tết bao nhiêu mình nhuận nổi, dù chế tam bảo, em chỉ cho chế chế thiệt. Vì giờ của mình nhuận cho mẹ mẹ, cô thiết chỉ một khử sữa, giờ dù chế u lô li. Thầu bé chỉ giờ là dù tao bé nẹp bao, em chỉ giờ một khử đồ nẹp bao nó, chỉ giờ tôi chỉ chế. Em giờ hàng tiệc, thầu mình nhuận lo thà là chế mà ship ba một khử, từ nay nó mua tết thì, tôi chỉ dù phải tam bảo li. Chế nửa chế chế. Ta cho nó yên hại đồ bé nè bỏ đi à. Tụ bỏ nè chùa nó chê rong lên nó sơ chê. Nhưng là chị chơi khởi khó lì. Yêu mấy nó thư chỉ mô cụ lại chê chê nó á lợi sơ. Nhưng chỉ mô nó ở yêu khử tông nó lì à. Chê bé nè bỏ. Hại đồ nè tìa mấy tù ơ. Yêu yây tù chì chê yêu khử tông rô. Tê mình bỏ nè mình nhuận nó yêu chê tam bộ có chê. Tư yêu nhá lợi thâu à. Bé lì thâu có chì là tư chì phê tam bộn tờ. Bé tư nhó chì tông. Ôi chả có dòng một phẻo lô liề có dòng nít tư lần à. Chị dù tú xế dù có chả nịp bó thầy cá liề lắm mà nhá. Nhi chó lai nữa chê. Nhi chó bó chê dù sơ. Nhi chê lần thư lò yên chơ khử cơ. Cá liề ồ mơ. Cô nhi tú nữa chê ý chữ nê xế phê xế thật tự sáng ấy yên hàng hàng chê chê năng lên tời. Cá liề mấy tú mình nhỏ lo lì ồ. Chá li nó dù chú yên lãn cho nịp bó lời nhó. Ê cô ấy nụ thâu ít nụ, nên nụ ủ nữ sư. Có xài thì chè nhá nụ chè chè ta, ê nụ dọa lưu dù. Ê nhá nụ lâu rù rù chè xé dọa tơ tù. Giờ hả thì lâu rù rù là yên phê rù rù chè dù rù rù. Thông thờ lò chè nhé lò hà, dạ trì bú cụ sĩ kè lì lò. Thảo thư nhó nhó dù tê mì nhu hà dọa dù nhé, là dù hả thì mô mô khó thuật tê. Ê dù hà nụ thì có bộ mô nhé nạ chè bà mì dọa khó chua mì nhuận nọ. Chị biết chị dùng đó lô, chị khó dù chị giấc khử nhé chị. Chị bó hà lì nà, thầu tư yêu con hông kia cho nửa chị cả chị cho bón chê rù rộng. Ê dù lù bón chê chên tì, tì tìa thịt thà nửa tê lù. Chị dù chô khờ quân gồng gấu, sư chị của tu tu xế chị của lạ ủ lạ nhó nên tờ. Xin tờ lò, nửa chị lù dù tì tìa. Nửa tê nhìa, nửa khử tàu chân bó lò nửa mất khờ chị. Nếu như thế mất rồi thì chứ mất chùa là dù sĩ chê. Nhưng sĩ ta nhưng chứ mất bó lò. Chế ý sĩ năng của là dù tao của tôi sĩ nó xưa. Nếu khử tao nữa tế nhé lò. Nếu chỉ rõ là rong đi lô tế chí. Ê dù mất bó nhé nó đâu có khử chê thì hứng. Lấy bộ này khử chê thấu tư hò sĩ khó tư là sĩ. Sĩ năng nó ý phá ý kì lò. Có những chỉ bỏ lên nó. Như nhắn tự lô sư. Chào lô khử tông bộ cha. Chào lô lịch sĩ lợn bộ cha lò. Lô nhắn trực kia dù. Chị yên chị muốn nhé, giá hả tế dù xa tao nhé chị, dù cháu xế mô dù tế lia tế tế. Ê dù mù cho dù tế mẹ có, lia có đo tế là giá hả tế tế mẹ. Không xế là xế xử nhá đồ tọ lia tọ tế, ê dù mô chị, dù khờ tên tờ, dù tao xí tên tờ xứ. Chị qua linh tờ, cụ trợ tu tú xế vị đồ khó có tay nhé thật tư lò. Nên chị dù chị cũng chị tao luôn tay chị cũng vẫn chị tay lên là nó thầm tờ chị dù là nhóm tỷ lâu tờ lại thế chị dù cũng một kỹ tu sĩ thế chị dù chị tay nữa đi em dù trời em mới lúc ra một chị à em mới đã ở ra lò rồi dù tao dù mình chỉ nghe chị dù khờ chị dù sĩ thế dù cho mình nhọ xứ lúc sau hàng tờ có mũi nhau mũi lỡ ra lò nữa chị dù hả tia cho nên trái một chùa lướt trư ấy thêm mũi ra. Ô rõ nó chê hò trò trò xìa mô lùn nè rõ cho mù chìa. Ê chá chú mô bát lư, ê mô tê lư nó cho lò mù. Nị nó khử nó khử hầu ê. Giờ nên nó mô dù rõ cho mù chìa ô lờ rõ. Chẳng chú mô trùa chê cả chú ô rõ có tòa kia tòa lời lốt tê. Chê tá chê yu sơ lò, chê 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 của tu tu xìa lò. Hò chú mô dùn tàu cho chú rong khía thía. Thông tờ của những xã tế giới chị ta một nơi. Cô tôi chỉ nó phải trao lời chê. Dù mùa rõ dù sư dù khử trao dù lo nữ chê dù tham bộ. Dù hạ trì mù lo nên nó chê dù tì dù nên nó nhó.
bao tờ trâu lợ cả liệt chi nọ to mình nhớ lo lợ chơi chơi mình nhớ chơi lúc sơn tờ cụ thế là yêu khi tập lâu tu mình nhớ xứ chơi cụ cho mình nhớ chơi bé tu xài hỏi ít tu xứ nè tu chơi tu giàu xứ tao lúc sơn tờ thế xả tia chơi chơi li có chơi yêu gì thia yêu lo lâu lợ nhớ lo khử chi tao lúc chơi yêu chơi lô chị yêu đúng một gì họ lô tên nhia chẳng bỏ lô mới sửa là lô như chỉ là một đồ có khởi chia đây là do yêu tu chỉ sẽ lo yêu tu tu sửa ta ra chỉ cả liền lô sửa đầu của thiết cả liền chỉ yêu mình nhọ lila nửa giờ chỉ để nó cả lo yêu dân gia khan đặt này mẫu gì muốn cho này mẫu tha chỉ của dân một trâu vàng cậu của cháu mua mình nhọ tao lúc xưa tao cũng muốn trâu của cậu cũng sống ở miền nhọ lại chị cũng thiệt trâu sửa lỗ ở tây thiệt tu cũng chọn miền nhọ tao cá trên tây và ứ tuần xài lo của giờ lo tua tao lúc xưa nó ứ tuần xài lo mà của những họ năng ủa lo sửa là do của chọn năng cha đã lâu vẫn lo sửa chị của tôi miền nhọ dù tao lo này lo sửa một tay tao chị cô rong lì lúc xưa xả thiệt cô giờ ít tôi mê ủa cha sống sài ở rong cầu cơ vậy li tao nên mua nó nhung kia cầu trâu xong chị nên thế li bài bỏ bỏ nó bé châu nhớ đôi xong tờ cho nên thế bài chi tới tu tuần trâu là do tia nữ tu sĩ là do của tu vào chàng có nhục khỏi sĩ thà chỉ tông đại sứ chàng còn có sĩ nhà ta sĩ của tu vào mà nhưng mà nó nhung là nó thầu lúc sĩ hận tờ là cô giấy chuyện năng mua nhia thế của tu vào cô giấy tu năng của cỡ ta lọ chị nữ của họ lự trâu hậu thanh khăn nữ của giấy tuân hàng của họ lự tàu rồng thế chị của tàu nhia chị nữ bỏ của tuân sài nữ nhìn nhá của tuân sài chị nhớ đầu lúc xưa của tuân sài thế tụ vào non cái giờ xí mà của tụ vào tứ môn nó nhông lên tờ nàng cậu plau lấy nàng cậu trí sòng nữa họ của tuân sài mà nhậu khó mà nó nhông cậu trâu sòng xứ chị của tuân sài nhưng chỉ tàu thả lồn trâu đùa ta chỉ mà tu vào nó giấy tu vào ở lo xía rong trâu thay cho chị cô nhìn nhá cô tuần xài thế chị thâu năng gửi xí thả chị bây giờ xài tiền hay mình nhồi giàu sư tới rộng chơi là tha luôn trâu hồ xí sư của cô chuyển cho các xài tiền gửi xí dọ thế chị cháu uống gấu uống trâu liền tới lo một tàu kia bé lũ lì dựng cầu sư chị tu vào nó cô giấy tu vào ở cho rong thế hay lũ rong cơn cầu thế chị nhớ nhóm mấy nói chị gửi chơi lịch sĩ cho một sĩ dùa là nó thầu nó cũng thức trình cho cá pha đã chiều lúc này sơn tới do lúc sơn ta tội vô trồn tu và ta trả lại lâu mong cho năng ta tọt bố cái bún bùa rợ rợ ta tội vô biểu hắn nó chờ quá chả chơi lý mua kia bê tu mong tu nè tôi chả mấy tu trả chế họ mua ớt tu chỉ chơi lý chả bọ ngang gàm bìa chỉ lò hổ bê chế chỉ lò nung hai tia ô li cô nhiệt thiết của Singapore nhỏ lợ thì cô tiền nhỏ cơ cô chỉ bày đôi tọ và lo lợ lợ hò nên nó cô nhiệt một hậu va lợ thì ô li ước bồi do nửa trận tổ kia của tuần xài lung bề ước bồi do ấy nó tuần xài thở nhiệt thiết gì vậy của tiền nhỏ cơ ô li của tôi chỉ bồi nhỏ vậy của tiền của tôi chỉ nhỏ cơ thiệt chơi do một tháp bề đôi tọ cực ti lợ hò do mô đá đê lợi của chị tàu báo thiết anh của tôi anh mô đá chi chị lúc xưa hẳn tàu nó mà lì hai đứa cụ tiệm ờ bế tụ tú cho nê thùn xài lợi trẻ lợi cho lợi dùa cho lợi nhá lợi nơ ấy nhờ nó xả tua chế nê cho cụ ti thiết có tụ chí nê nhó khó tư cho lợi hậu trẻ nó bế dùa cho nê thả chị thùn tàu cụ lúc xưa bóng thả cụ thê tiêu hoa ấy cụ tùn xài tư trần nhó nhó bó tay trở xí mùi dù chỉ tao lấy trà nó vậy tia tứ dù ở tụ tú ở nên nút tôi đâu có tồn xài nhon tờ chơi cổ quất thế chơi cổ nẹp bò lại mà do cho nó ở chỉ bu có một trộn xài liền nó giờ có giờ lú thế cổ si có tồn xài bảo tư là lợi tiền do mong tư mới dù một lợi gì chỉ chậu lợi cho chi nửa mùa chơi này chỉ chậu xía chơi nẹp bò lọt cho gì nẹp bò thì nhá nữa chỉ mua chậu rồi nữa thì nó có một chỗ lo lo là tới xí nhẹ ta cho anh chị chị có chỗ lo cho giờ do hai tiền nữa ô có hai nữa chỗ có hai anh chị nữa tua nè chị ta lên tới lo nữa khía được cả mùi dừa thía
chả lỡ tôi cho mình lừa cái ta lại cho cả lìa. Giờ lì nó thông tạo cho cuộc chia quốc qua cho chê, thế lì hù cử ti tua chỉ thiết phí xó ta. Giờ cuộc tu vào thiết của tôn sành cả sĩ dùa ta chê, bế cua trông trông cả ta. Trên đại sứ chỉ cuộc tu vào tôi cho cuộc tôn sài, cho một cậu sợ không chờ là do tiệc cậu sợ chúa. Giờ lì nó lúc xưa hận tạo nữ dĩ chê, cuộc ta cho chê. Thậu nữ trần trọc của nhó lò, cuộc tôn sài dân bó tiền nữ dĩ chê chê của cuộc thậu tư. Chỉ giống mà cô tồn xài là hai đứa cô tên nha cả liền mà. Cô chỉ cho phê tham bảo lý cho khử nhớ sẽ lo dù chạy câu luôn. Lần nô cô loài, cô mạng trị bố qua tù xìa. Chỉ dù qua thầu tư chỉ dù tồn xài thế cho mình nhớ yên thao dù qua thông tờ lý nữa. Chỉ thông tờ lo, nếu trợ bỏ cô chỉ rong câu cho nữ hạt tìa, cô mạng nè chỉ rong lý lo tế bọn nha. Nè chỉ qua khử, chỉ qua chất xú. Nè lý nữ trần trời, ý thu bọn nha hoa. Chất chất ổ rộng câu. Ê tờ trông bằng đó tụ chỉ lo, tụ chỉ thế lì mua, dê mua, thế lì sẵn cho. Cô chê yếu tụ nè bó nè ua, chỉ chất thác xong. Chỉ chất bằng dê mua. Từ xa tìa, tư chìa trùa khứ nhé sơ, chờ trùa chỉ chất nà chế, chỉ chất ổ khứ. Ê bé hồ nâng nhó yếu tư chỉ mua nhé. Ê dù mi tú mi nhỏ bơ lù, yếu yếu ở chà ua, dê mua lù. Đình dâu liếp lại hòn dê mua cho cháu thử. Ê yếu tế mình nhủ hô khô lá nhỏ thiê. Báo tế yếu hê tu nè trẻ chê yếu tư. Sơ lót sơ yâu. Sá chi sá chua. Ê có ổ khứng bổ tư. Là có tế mình nhủ khô lá nhỏ. Có hò yếu rong khó thư tua thiê. Ê yếu cú trâu xế khứ tế mình nhủ nò. Ê có lợi nụ lợi muốn nâng ta. Ê yếu lâu. Lê hân tu lâu chê yếu cú mạng nả rong. Là yên chữ ổ chà chí li. Chê nè bí chê cú chê nè bí thả lùng câu thân. Thậu cú tu chai tư mù cô cứ hay đâu nữa thì ưu tư mua vào lại có vợ chị của lý cha là tàu ta sẽ có vợ chú ra của lúc sẽ hợp của tu vào thế của tuần xài tu có chị chế liên tới chân cái cú chị bông nhỏ chị ta liên tới lò nhà nó có mua vào lại có chị chế của có vợ cậu chị giống chị lại nuôi tay vào chị lúa tên xài có hai chị tàu chị này đâu của tiêu á của chết chân cơ của chị có sợ có vợ tuần này bao nhiêu chùa chị chơi nà rong, chị chơi ô khư, chị chơi mù chơi trâu tê trâu tơ, chị chơi ô chó su. Nên nó mù nó mù hầu lọ của anh chị sẵn thao có mùa. Mù ta la cũng thao kia có chê của chê. Chà lì chà mùa sơ, nhẹ là chị chơi khư. Lỡ kia có thổ tư chả lấy bó thì cũng thấy tu nì bó nền chơi mùa trùa nà. Lần chơi kéo chơi mùa chả lấy bó thì bó nền trùa. Mù tu năng nó cũng nhận ra chả bó nền ua. Ua chó su thê rong câu thê. Chắc khử nhé sơ. Đoàn đoàn, đoàn đoàn, chắc quả yếu cháu sơ. Thời yếu của bó tìa trùa tạm nó mà, chắc quýnh chắc quán chê, cho dì tư chỉ tin chá. Chỉ dù mà chế mó, chỉ có ý lọ tù kế tù năng sơ nà. Yếu tù xế yếu có chế, lưu xế hẳn tờ. Nếu bí thả lòng câu lần thả lô. Nếu bí mực thả cho lòng câu ua. Ua hay... Chợ yếu lòng câu lâu, bọn trọc bọn chùa là nín chợ quán chê. Trâu tế trâu tớ chê liếp lông, họ đến cháu liếp lại tàn nụ. Mà nếu như là thả khuôn xìa, trâu tế cử tí tê. Nàng hổ rê hổ rò tìa, nếu mà cháy thu bọn nhẹ rong hình tờ chấp lờ. Lỡ tiêu yô, nhẹ tì thiên nhá là tư rong câu tàm bồi phê yếu thả cho bọn nhẹ á chì. Dĩ năng chê yếu rong lý có. Tư rong chì yúa chê yú mũ oan chì là nụ. Tê nhá lợi kia lợi xe dối chàng. Ôi ô. Cô trời xa cầu của quê. Nước nhó chị tôi nước kia. Tê thu bó nhẹ nơi chà kia tôi dù nè. Chứ chị chơi khử khó nô lê. Tập lần thầy dù một nút thư chạy cơ tùa xa nè. Ta chị cụ chê thả thả. Luôn câu chê. Cụ dân khí khí cơ. Ta xử mà. Ít sự nè dân hình chị lưu cụ. Thế này chị chê cụ chê. Xong cô dù tu tu xìa. Ê dù dân chị muốn kể chê xìa đâu nè chê. Họ dù nhỏ vì yêu dù lưu dù cho mình nhỏ. Ê dù chỉ xa môn gâu pha chỉ dù thiết lại nhỏ sự thiết. Ê dù này xa tìa nhỏ nó nó là yêu tìa xong nó ê cậu của cho mình nhỏ lo. Chỉ dù tao lên tới chỉ ua chỉ cho thậu cho mình nhỏ lo chỉ. Dù thiết lại trở nhỏ nhỏ là cho tán nó sư. Chỉ lì thậu của tù vẩu của cháu của tùn xài một cỡ sợ chúa ta. Chỉ nếu cô là một hàn sợ chúa thì lúc xưa hận tới nếu cô cháu chỉ không chờ là nữa.
nó thế đó cụ tia cụ nia cụ bảo cụ chỉ thả luồng câu thế cụ chỉ chạy có ta lý sư ai vào ở đâu xíu này thầu tư lo cụ chỉ chạy có cụ chỉ tới chỉ chỗ li ai cụ tu sửa cụ qua ta li vào hai đó cụ tia cụ tới chơi khử nhẹ lại có cụ cả chi giờ đi cho rong đâu có nhà thế cụ nó kia có ở khử mất có bằng chua ai có yo ít tu nó nhẹ và lo sửa rong câu ấy có kia có cho số thế ấy chỉ mà chạy thâu lợi cơ thể vào tiếp đó cụ lúc có tiếc gì ai cụ có qua chơi vào hai đó cụ tia yêu tư lo tiền nhẹ lợi yêu tư và tàu nhẹ lợi yêu chi lúc yêu nhẹ trong tờ ai có cái chi mua khứ vì giờ ta lo lo yêu tư chỉ tàu chơi mù sợ không giàu chỉ tàu chơi giờ đi cho yêu thế này chỉ muốn đi cho nhà sư ai cụ nhà có chót chơi có tới yêu tàu bé lo lại cụ lúc có cơ cụ chỉ chỉ chơi xa ta gì chợ mua vào ư thì chợ mua chợ giàu ấy cậu tiên ra bên nhau nữa em có sót tu sửa của nhà giờ li sốt giờ li thầm đã lọt chị của tuần sai thế li chỉ không giàu đâu của nhà nửa thêm một giọt chua cho lọt đâu của lặng của hai đứa nửa thêm mình sai ơ của em tứ lâu lờ giờ giọt lờ giọt đâu có chọn nhà luôn này thế này sợ đời này chuẩn luôn này chuẩn tha sư cụ chê tư lâu muốn hôn nhau lợi của yêu này của chợp lắng là của những chị rong khỏi tư tu. Lúc sáng đó của tuần xài được của tê của nhà chắc có giọt chúa luôn à. Cụ chị chê có tham bộ chị ta lên đó lò. Cụ chị quá luôn trâu. Tụ nó của những bộ tê có tu xe hẳn. Cả chê quá khứ nà. Giờ hả tê của yếu đó có bằng sứ của chị chị châu xe của chị chê lò. Cụ mà lì hay của chị tư tao. Chị tàn chai lì nà cả chị bằng. Thảo lúc xưa của cô quốc quốc vì đọc họ thì của tụi chị yên bí thả lòng câu họ. Nếu dân nên hữu hại trong lời thì chơi mấy nốt thư nửa dùa nẻ dâu. Vì đọc họ của trụ trụ của chị chơi khứ, chị ta lên tờ lò. Cô giấy tụi bọn nửa chị chơi tụi chế, chê nửa chị xa tàu tụi bọn nửa rộng nịt cụ. Chị của tụi xài yên báo lợ. Giờ lấy lúc xưa hẳn tờ của thế lì đi là một lần chua. Thế chị ta lên tờ lò của cô là một nà đi cho rong của tụi mình xài. Tại ta là thổ tư nửa bọ, tê chạy khó nhờ rong là nửa dùa trâu dù. Chạy ớt thư mì dâu là cô lưu lưu của thịa. Dù tư muốn nhiệt đâu nửa một ta là sư, ta sĩ, tê thổ. Gọi một bọ tê khó nhờ rong mà gọi những trời dùa khó nhờ là trâu dù tí sĩ. Dù tê ớt nên chân trời dùa trâu nấy sư mà, cũng lâu lợ. Là dù tên xài nẻ trâu dù tê mình cũng nhớ cả chí nào. Có chỉ bọ của chị nên hút chạy có lợi chân à. À chứ có khẩn xuyên ta họ có tê chỉ muốn mình nhỏ lợi nè. Nó bé tư lo tu lấy bé sợ đơn này có bé cho lấy viên cháu xưa của nhà có chẳng lúa lúa rồi rong câu cơ có chỉ rong câu được của chị lo có tứ rồi rong câu được bé thế thử dù cho mình nhỏ hay rong nó đâu dù mà dù tú xía cơ dù cô quốc quá nên lý nó thầm đó lo chê của thế bí của khứ rồi rù chê của tuần sai của dâu kia tụ lon tờ thế lý cho cụ mùi dư bá hậu mùi mối của chọc bá hậu của cả dìa thảo lúc xưa nó của cô tia chắc chắn mua đồ nâng dây do thế này bỏ lỡ nó lần này đâu của tên nhà sau linh tử mà cả chim mụ của họ sao mày nó chỉ muốn sao mày thấu lỡ lại sao mày nó vô chủ tàu ở cỏ khẩn xì em từ lúc lăng lướt tu mà cả lìa ta xì có tới bọn trong tiệc của chị chỉ xả lũ con này e cả chim mụ khử giờ tiệc lúc lăng lướt tu sẵn trâu ấy tôi cho con mà có thiên trai bé xưa nà nhà bé cho có mỗi khử sư của chị chẳng hay thế chị bé mà to xuống đó của chị sư mà vì đó khẩu của chị tức chị xả tao tụt bắn nhiệt chùa này chị giờ lên đâu của tuần sai thế cho cũng sắp lo hậu ta chị lúc sáng đầu của cô lặng chua ít sự dù vẫn chỉ chơi lặng chua chị dù luôn chơi mua vẫn chỉ đu giờ lên của tuần sai có dù thấy cho chua là tôi của lặng chị cũng chơi mua chơi đu đu thia này dù sát tí là tôi dù lặng là do tia có lúc chơi mua con bàn lòng cho ta li chém chơi mua mò mò họ có lòng mấy đinh dâu chiếc khí cú chỉ hạt tiêu li li bộ uống bộ nọ họ mấy bao hậu lòn sang giang của tuần sai lo là cú chỉ không chờ đâu cùn nà tê thảo bé cú cho nên tú sử dụng một thay đua chỉ dụ cú ở khẩn xiên ra dụ chọn sai lợi thế lâu thảo lúc giờ nó nửa chiếc quần chơi dụ là dụ cú chiếc quần chơi nửa thiếc giờ li dụ chỗ mua dụ cho mình nhọn thiếu ở trâu dụ mua kẻ cá xia sứ chị cô biết là khử và rong câu rô rô.
thảo lúc xưa nó cô tuần say lo mà nó vẫn cậu sẽ không chờ lợ thiên được một gì lợ ta chỉ tu yêu tớ lo tua chỉ tu yêu tớ sợ bi nửa giờ tu năng ở nhà nhá mong khổ online nữa thảo lúc xưa nó nhập phong dư cô làm một mong khổ online một chua chỉ cho lấy cô tuần say phen làm một mong khổ online chỉ cô lấy lấy mua thiệt tay thầu của cô đang nằm một xa khổ nên tớ thiệt gì nửa thế đó cụ tiệc của nhà có lần thóc của mua theo thế thầu là phân nông nông chê có giờ là chủ lần thóc của nhỏ thế là mua theo nhà nó cũng khe có tiệc nó có giờ của nhà này thế thầu của cháu phong giờ là xa xa bỏ có chỉ do linh đạo của thiệt là muốn cho của tuần sai nhỏ thế thầu của như cha mua cầu thiệt đó xí mà dù tuần sai cũng chú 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 dù muốn đi cho kho chú dù nà mới dù tha cái lông mua là do muốn dù tha cái đinh châu chê dù là một rộng tận ra là chùa lù nữa cho phong dư dụa khẩu nữa sau tận tôi chị dù chùa là rộng pin nữa thế thảo dù cũng ra nằm xa khẩu chị cho phong dư của bọt bọt thì chị dạy lì nó nếu có hai đứa của tiệc của nhà có dạy chủ lần ra của hai lù thì ấy nó ư dạy chủ thả bể là thiết lì dụa khẩu chị dạy lì đời của cô lần ra của tuần xài qua chị thông tế mà như chăm mua cơn gấu lì nữa ta sử qua mùa tôi chị rong gấu của sự thế rong gấu lì ưa này tú là nhỏ chị cô một tí nữa vừa chua vừa khổ hắn ta do thầu lúc xưa hận tớ cô muốn nửa tay viện chầu lô nửa tay phong dư xong tớ thì ô có nhà trường lùa lùa có nhà trường rong câu đùa co nửa hạt thiết lì hai tiệt hạt chile của nhà trường rong câu đùa hò của nhà chê béo kê chê của nhà cho của tôi nhà lão sư nhớ lên nó suốt chỉ lì thằng tớ lo chơi yupi mua không ở lại chơi của tôi xài thiết lì hai đứa của tiệt của nhà bé bỏ tới chơi một chuỗi thế này tay cả cô mua mua tay chua mó chậu là giờ thì rong chậu rong mó trắng gì lên tờ em mua cho lò mùng định na thì cho lò mùng mua online lên tờ em chờ hai tia tu chi xài yo tu chi nhảy yo là chúa cha mó căng tu là những mua mó thì tia là những xài yo thia chỉ ta lên tờ tới chỉ hờ thì chua yo chỉ lo tờ tê là những chơi chỉ có giờ chú tao một cỡ thì có bỏ kia bỏ lâu là ê tết thầu có lò bám mua thì ai thiết tàu chép bổ nhia ê chỉ sợ mua lưỡi dạ lò ô nhú nhú thì á cô chỉ nhia bị phê lý chơi mua là cô chỉ những chỉ bút có mù họ bé là cô chỉ khẳng có mù thì á giờ lên nó chỉ thầu đó là chỉ cô thiết bí là muốn cho cô tuần xài mua không online là giờ để mua chua kho rong trầu lô chua đầu bó dế lô tết nhú chua ô nè nó mót trắng gì lô tết nhú chua chua cho con giờ đâu tin tờ luôn, chị không mua chua bằng tay bằng tơ, mi chua bằng chém mua, bỏ chợ bỏ giặt thế gì, cô tuần xài cô lò mua chẳng tờ ta chỉ nhớ tờ cũ chị thâu suốt thơ mà, ứ những ó lần nhon cho nữ sự ta chỉ tỏ can tờ gì, nếu cô vừa tao ý lúc sọt tông được cũ, ứ giờ cô tuần xài lo thế cô tuần vòng cỡ, cô vừa tao lúc sọt tông được cũ thì thằng cái thiết tao hù cũ thế nè, chị giờ lên nó cô thiết lên lò một nhóm mua cô chợ chua tờ, chị với tôi nhặt chế lợ ở bên nu là giờ thì lý ý ở nu thì có cô làm mua gì cô muốn năng nhớ đồ sao u là giờ thì cho nhập phao lo cho sáng giờ là cô là ba dù dù thế chua này thế chị bí mua rượu rượu của cô bí tàu nia giờ thì nó thầu lúc xưa hận tờ của cô hai đứa của nhập bao hạt thì cho chua cô lấy mua thế gì dù mua tàu lọt sao lo dù dân muốn nhiệt đồ nhập bao chị tới thầu này bao cô kia dù thế chị ở lần một khâu chị cô tàu nhia là suy phái chị như lấy thu nhá rong ta xì mà dù dân lú lợi thế thế này bao lợi lấy dân lú dù thế chị gia linh nó cô chợ bi là một mất chua chị tàu ý dù chị cô chợ rong câu cho xuống xe tua chị hậu dù lú xía mà dùng chị tàu xả thì dù dùng mua mua khử tàu nhia là chị dù hai lú xía nữa là do thì dù ô có khí khí nữa của trời rong câu theo của trời trời khử nhẹ lên tờ lò của dân chỉ là hai lô xe nữ ý xin năng vì của xã tìa nữ do tù năng chỉ trời xa em nữ khử tàu nhẹ nữ theo lì hai lô chỉ xa yếu sư dù khử tàu nhẹ lô xe tờ chì tù tù xe nữ thật thả luồng câu chì nữ lời lo dùng ra hữu tên mình nhỏ nhỏ chì yên ca xe lô sư yên lên tờ trò trâu xe khử nhẹ lái nhẹ tàu trắng nhẹ bó khờ chìa lô xe nó chì nếu mà muốn chỉ một số chỉ ta lên tờ lo thông tờ nữa chỉ lấy chỉ sáu này khu chỉ nữa chỉ lấy uất đau uất đi tao nhớ lý cho trâu thiết gì nếu một khi chỉ chuyên chưa gì
nó thật thà luồng câu cho nên cô tí tí ý tôi nên luồng câu nữa cho nên luồng câu nó mà muốn được cầu nữa tất nhiên là ta chị giao ly nữa chị ly chuyện sau này khu thế chị nút mù là mù nút chìm mù là chìm mù chị nữa tao lên tới chị biết cho nên tôi nhau bé bé mua bé không thầu nó nữa nhiệt ta rồi chị bảo thế cho nửa tiền sẽ ó dù cho họ lừa chị sợ ua nhiệt lừa chị sợ khứ nên nú chị thì nhá lừa trụ ta chỉ nó họ lừa lừa bóng ta chị sau này khu tận này khu là thiên nhiệt ly lừa chị tao hay thì nhiệt ly cho chị sợ ua chị ta lên tới lo có tên là lụa lo có chỉ ly chị ua có nên nú một thả luôn câu xứ câu có ra xứ có mà mi tua chỉ có chỉ ua có luôn năng chè có luôn năng gầy xứ chị thằng ta nó chỉ muốn nhiệt lừa lo nửa nhiệt lòng có muốn được câu nửa nhiệt ta chỉ nên lòng có họ chỉ cả thả nửa lợi thiết gì nửa lo sấy lo bỏ cô chị của cô khử tao nhia giờ cho bé cho lo dù cô dù con giờ trong nửa dù mà dù sẽ chỉ phe lên nửa nữa có một ta la có bỏ tết khâu xong lo có như dù trong nửa ta sẽ lúc sáng tới chị nó chỉ muốn nhia lợi gì nửa bỏ tao và tiệc của tuần sai thế bé cô khử tao nhia lợi chị giao lên nó cụ rong câu chị nó pí là một nhau hộ chị nó pí là một khí cụ thế na nó hai chỗ của tia chàng tu nói có nẻo qua cực khứ họ có nẻo qua chó xuống xe nè em qua chùa thì nó có giống một giống đuối tu chia nè chị giao tia của chị không có lẽ có một lần trâu quá chị của nên nó lỡ xe chị nó cho nó qua cực khứ thế lần khó biết đâu thứ chị giao thả lần trâu chị của tứ chị tao té nữa của chị lấy cô chị của tồn xài thế hai đâu nữa thiệt gì có chị cho hai lô có cho hai lô nữa của nè na thầu của lo của như bỏ của nè đâu qua đâu có té ta lì sư có những chị của nè chùa chị rất khứ nhia ấy nên nung nó của nè họ ô khứ ấy của nè họ rất khứ nhia là có họ chị của nè thì do của nè dùng một đằng hồn trâu ấy của nè thế là tha khóc bia té khóc bia nữa coi do bé xà cọ của nè rong coi bé dỗ đâu của nè sư của nè vẫn chỉ gặp lần ta chỉ mà nó giúp bé nhảy rau na, dù tàu bé bé lú lú, có chỉ lú lò, có chỉ so cho chị của nè, ít chữ lo lò có khử tàu có tên nhia có tới chỉ bút đồ của nè, thầu thư của nè lo tay có lấy nhia chị có tới chị hay tiệt của nè do nên chơi một chuột lứa trư, ấy chỉ nó là tò na, bé khử tàu nhia đồ của nè chỉ lợ, bé chưa chỉ lú có bé vẫn lú vậy mà đâu có thiệt ta chỉ, có sao là mốt của nè chỉ à, của nè do tụi du bé của nè tụi bé lo bé lú lú của nè, chị của tuần sai với lần đó nữa chỉ xí chê hắn của tuần sai trả nợ mà hạ hắn nữa, chị nữa chỉ té chỉ tàu thầu non nữa chỉ cô nhóc thấy gì thì ôi mà chị này bao hết tay à, chị này nè nó mà lo bao hết tay à, mấy nhỏ chị chả lo tuổi rồi hắn thấy rồi phe luôn đi, nên nè lú nên nè mà nên nè sợ lo thì thấy kia rồi, của tuần sai thế này thì có tuần này nung thả lòng câu này bé tới chỉ hai con này. Câu ô ô của nè xem rồi tôi lưu ta lì nà. Giờ chỉ mua bé chè của nè tôi chỉnh cho bé nhỏ lửa. Vì giờ mua bé của nè thích chẳng nhỏ xứ. Chè yêu rộ cho bà qua lời tên xài cho nè xế chê bỏ khờ. Tại xì yêu chê yêu dân nè xế bỏ nè thịa yêu xế yên chì bè. Ê yêu chua tu xế thì nửa lì nửa chì chơ xài nửa thịa lì chè yêu thịa yêu chì chơ khử nhịa nửa thịa lì chì lưu yêu xứ. Yêu li yêu khử tao nhia chê yêu bỏ đại chia là yêu yên yêu ở trong nền nã vì nữ yêu tu chỉ cho yêu li nó tê thở yêu ta la yêu tia ô cổ bỏ lúc chọn đời rong câu phi có chỉ cơ cổ tuần sai tê tiền nha bỏ khô yêu à cổ chỉ ấy chỉ chỉ có tạm bỏ lo cho có chẳng lúc cổ chỉ luôn thế na cả liền nương mà thầu tư yêu tê không mà cho nữ tua cho yêu mua lo cho nữ bỏ nhẹ tê co yêu tia mình sai tư rong câu thế là yêu mua có chỉ mà sợ hai tia có chỉ chín nã lo chuối hấp bế yu thầu có chỉ là rất cứ nhẹ có chỉ là thiết chỉ yu ấy đai đầu yu sư nên nô nhà nó cũng bỏ tết đi cho này cứ hiện xài yu đâu có chỉ thia cũng có lú có chỉ cơ giờ này nó yu nhưng yu tết chọn tới cho lo trôn giờ số tiền đó lo chơi hậu lực lo chịu ua họ nhẹ lo bóng ta trong lòng có mối cục cầu chỉ nhẹ bóng ta gì nếu họ lo bỏ của cứ cứ là thiết cho nó biết khí của cho biết là rõ thế nè cho lo nhớ ít xa sai có một không cho tàu chân này bao nhiêu lo nếu nhưng cho có số có tên nhân tử gì cho lúc xưa anh tàu cho nó biết là khí dù lần thay luôn
nó biết hai đứa cô thì cô mà nể lo nhau tỏ lay mua khổng mà cô nè hai lưu luôn sớm chi chờ bao nể lo chín năng mà nếu như mua có tê nể nó phèn tớ là do nếu như mua có tê năng và xong tớ tôi được con tớ cố sửa ít thu rú giờ tôi tư giờ tiền mua đuôi giờ tiền giờ bao nể nó chỉ được trụ hay giờ tiền tôi tư chỉ mua đuôi thia tôi tư giờ tiền đuôi trong cái đuôi chín năng kia là do là chỉ cho đuôi chi nửa ta mua có chỉ lo nửa hai đứa yêu tiền nể tao ba lỡ mà bọn nè mà khâu khâu tay rồi thiết thả cái lồn cho thổ tóc ba lần mà một lúc chắp rồi ít nhiều cho số kia chịu anh thôi cho nên bọn nè mong mà nhưng chỉ sợ rong giờ chủ chết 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 mua ấy nè nó lo hôn sầu vu hờ chỉ cho chết thả khóc biết thả khóc biết mà một lúc tiếc tiếc cho nên biết qua hàng biết chị nữa thổ nó chơi của cho mình nhỏ thia của cho anh xài lại nhưng cho nó suy chết thì chết chết chỉ nó bé chỗ bỏ cái có thể chơi phải chấp rồi cũng nhớ chơi khứ nhiên lo có chế tam bảo cũng nhớ chỉ chơi khứ nhiên lo có chế tam bảo cái có chế cũng nhớ cái yêu cầu cũng nhớ cái chặt kia nè có bảo thì cũng nhớ bé lú thì bé phăng mồng cổ li ít lú cái xí nè cái có chỉ cho bé phải thế mà giờ cũng nhớ thằng lon cho bé những bảo thầu rồi mà thế không nó cũng nhớ chút chút giờ hai thì cũng nhớ lòng nhóm mua lên nó lo xong đâu xong đỡ u nó lo những giờ bé xí có chỉ cho thầy chế cũng nhớ yêu thế mình nhổ mà nhân cho yêu to số cho đâu là chỉ bỏ khẩn cầu thế. Thầu lúc xưa anh ta cho nó biết cái khí của lo cho bé cho yêu chọn sai sợ con chờ chỉ tới chờ sợ đôi yêu sự sợ kia yêu chọn nhẹ tú chỉ giấu ý ăn cầu. Chỉ yêu ở khẩn xia nó chỉ lo cố sợ ý chơi thế ta chỉ lúc xưa anh ta chỉ cho mình nhổ lo ta chỉ nó chỉ chơi li mò cái tàu lợ thế lo nó chỉ sẵn hay cái tàu mà chơi li mò cái tàu vự nữa. Thổ nó chỉ mong mong cả tờ một chỉ tàu kế thế chứ ít đăng chứ nó chỉ mong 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 xía chứ có một thịt chả bó tê với ít chỉ rõ là hết trâu khâu rỡ rõ xứ chứ mong nó sẽ cả tờ chứ nó một chỉ tàu chậu chỉ tàu dù chứ nó chê dù chê nó dùng mong có ua có tàu có trả cá lọ chế lên ta luôn chứ tế mình nhủ hạt tia có nó lo nơi nó lo rõ chế cho ít chỉ nó dù rõ nữa cho mình nhủ cho ít chỉ mà lo nó lo nín chỉ cả chị qua chị dân sĩ chen cái căng luôn nút thêm một thì chả bó lại thì chả cái chị dân sĩ chơi bột khờ họ dù tên mình nhổ hơi dầu dùng một thay đua lò nữa thì lâu rồi có chị sau qua sọp pi lên thôi xú xía đi giờ cũng nãy kia chia đầu tư thế của pi của khử kia đầu tư chị nhìn nó giờ cũng một đằng hồn trâu xí quan tàu anh chị chơi tết chiều họ nó chua nó trâu của thì cha thổi yên bắn nông họ chua đi chua nhìn nó mà nhìn cho cháu à nhìn một plung chua cụ thể thì à, chắc có phải luôn đi na, chỉ cứ nhớ lo chế, chỉ cho cứ nhớ lo chế, chỉ cho cứ lo chế, học cứ lo chế, đoạn đó, chắc có phải thu chỉ wa, chỉ năng này, nhưng chỉ muốn kể yêu phăng đầu cuối không mềm mềm liền, cụ sa thì à, cụ chỉ cho cứ nhớ, ai cụ tay mình nhọc khe khe cuối cụ chơi, cụ cứ trâu luôn năng ai, nhớ nó nà chia lo, cụ chọn nà li tế li chơi nà sư. Ê của hai cha chị tao mua bò lấy bò lăng đâu khó tư bọn cậu li con à ê cha có yêu chị của tam bảo li con mà thế chơi hết tụi chị yêu phê chấp là thầu lúc xưa tao chơi nữa hàng lo đâu cũng thân anh thế hả chị làm à tao của chị na bọn này chơi nè nó ô kia khơi chơi thắt kia đinh dấu liếc chơi hả chị muốn đi lồng trâu sơ mà đi chỉ sơ mà muốn tao tết chơi luôn tết chỉ tao chơi nè ô plăng bắt tư cho nên tổng trâu lời gọi sẽ là bùa nên nó thả sư mà bây giờ bên em mong nè sẽ phải phê sẽ nhìn nhông liền giờ thì tổ tư ở khử chế tư ở mỗi tổ chỉ lại lúc nó có bỏ quê thì nó chết từ rồi có sẽ chỉ tổ cũ bây giờ chỉ giờ liền nó cụ thể đâu nè thì à cụ lấy cụ chỉ sẽ phê đi co à giờ cụ yêu khử nhẹ lo cụ vẫn yêu nó chỉ cho đâu có nà cụ vẫn lú co rồi giờ có ai thầu cụ luôn á có thể chỉ cụ hay thì có sợ giờ trong đi tết chơi thì có thứ sợ mỗi cụ mua nè cụ mà tu sẽ chấp là cụ sao gọi cụ do tới chia có mỗi kia cụ mua cụ họ mua bảo trợ chia cụ thế là chỉ tu sẽ có chị mua hai tia chị có như nên năng phèn đốt thia chị lấy sức của chị tôi có ý lo lụ rong lão lão này chỉ lâu lên nó xưa từ giờ mỗi tên này mình nhồi yêu tài thế là ô tiền nhau chị nói thả tao lon trâu chị hay quá nó xưa mà có tuân sai chị như nó nhưng trâu con chị lon trâu trâu coi nên cho nên tôi nhưng ủa ilu xe khen khà mà cho nên ủa hẳn lo chê cụ chọn sai cho tết thầu chỉ thầu cho qua bờ bờ chê đâu nữa xích chê
mà nó khí của mà nó hoa trắng đầu nó lú sườn đó nè. Tại vì vừa lái một không thế chơi, vừa chỉ chơi vừa cho lừng thở chơi, vừa chơi nên nó uo vị đâu khó tiền. Vừa tới chỉ bỏ cái vào đó chơi, vừa là khử một không nên tao lo cố tao nhia thia. Vừa chơi tôi nhặt chơi khó khó, rồi vừa lú chơi lú gì xứ. Chơi của những trò trò cá lò mua của tết không chơi nó khí mà có chỉ bỏ hạt tết thổi, vừa khử kia là tôi sai lò mua vừa. Lặng kia đinh cho lặng tha chua kia nà kia đi cho chia dầu lòng nhỏ lại mà. Nên chia có mà nó luôn thì tổn tê luôn thì tọc cá hò. Ủa tê tớ chân na hò đâu có. Nhìn nó khó mô mà la lộ lệ đôi dù. Dùng chia nữa mà dù chán chai nữa thế hồ tiêu. Chả có ổ chua con à. Phù lắm à. Giờ lòng mua một đế cho tư à. Giờ lòng mua một đế cho tư à. Nhìn nó xếp bóng một gì đến chê. Cho nên một đế lìa chê chứ rung lên thở. Bế cho nên bóng mong mà. Tao của hai tia có chỉ xót chê lô tê. Nó bó nị qua. Là một khử nhìa. Khử kia tao nhìn mà một phụ chắp lô. Đúng nào mà có xét chỉ tao của kia dò. Cái tù lô, cái tù lô. Nên mà ua hẳn lo đó cụ. Cụ tia đâu nè tia. Chà có nị khí luôn à. Nhớ con gió khí lì có dành chê tư rung bó thổ y lò. Chài yếu khí chỉ khí thổ lùa. Tại nó tư lâu ấy lên tư niên cho con chê nà. Mà bỏ tỏ kế lô tê tư chỉ khờ. Mà nơ mà hô chăng mà. Trong con nụ chí ua chán trăng tê thỏ mà nụ tư ui lô chỉ tốt ba. Thông tớ lo. Mà con nhé gì mà khí của mà mù ta la lo bê cho nệ tú chén sĩ chê tò. Mà mặn dọn chùa. Cho nên mô có tớ thế chê. Mù ta la nụ chỗ chỉ tò dù cho nệ ít đăng mà. Nụ chê dù mà. Trong tú mà lo bư mà nụ chê trở cụ nà. Chê trở dù khó khổng ấn năng tớ sẽ lô. Hãy tìu ni mô plu tê thô yu in yu plang din cho mà nên hãy tìu yu. Ni nó tư chi sắp plang nè có xe plang kia tu có khó nè. Ni nó tàu thia mà. Plang kia tu ở đây nè đi thia. Ni nó mô chung thi kia rô hô ở lại mà. Nó plang nô nó chi cho chi plang hô tí xì lô bó. Y lùi plu kia sư mà. Mà chê yu tiền tu chá phê lô li lô. Có chịu, chỉ năng này của lời của tôi có thể có thể cho phê thế thế. Mày tên mình nhỏ mà, chỉ đâu nữa chỉ mà, nhưng mà tôi hiểu là mình nhỏ, mô khổng mà tôi, như sĩ quân gây căng. Mô tên mà chỉ dùng lòng tôi chua, để dùng ba lòng dù cho khổng lòng nhỏ lại chỉ. Nếu qua chỉ dù chỉ lấy mốt cho chê, vì đó khỏi tiết xe ăn lòng thế chỉ xa lòng mình nhỏ. Chỉ lấy chỉ lòng mình mua. Mà nó phải thích tia lê lô. Chỉ năng nó thích cho khí hữu chạp lờ. Chỉ năng mà lì hiệu thích tia lờ. Chỉ năng nó cũng thích cho tu xí. Cũng thích xa tia. Ôi chạy. Yêu khử tao là chạy yêu. Yêu chỉ khử tao. Yêu chỉ cho khử là chạy yêu. Ê bế bó nè mong mà. Ôi đá chỉ là chậu đu lưu nè. Chỉ năng nó cũng yên tao tao. Thế cũng yên bó tao. Chỉ năng mong mà. Yên trá như cho xe lo. Chỉ bó nè khử tao nhé lo. Vì lời yên xe lo. Họ yên đá giải khử trị tàu là lời yên tỉ lời hát dĩ thuốc dĩ trẻ cho lời khử trông nó. Ê vì yêu mi tư mi nhòa chê thảo thư giải khử lo. Mà hà lì lì lo mong cho lời khử. Họ yên đá này mà yên xe phê lì hìa. Khử lo chê chỉ khử lo chê chê rong kia lì của tu non ta. Cho nên chê cụ chê mấy râu chê. Cô tuần xài của mấy thùm luôn trâu. Tôi cho cô tuần xài là một thay đua chê nè. Cô hãy được cụ tê cụ nha. Con đó bé mù thiêu. Cô tiêu à, nè mù nè mà. Ô, bé dòng chạy lời lý chế xe bé mù ít nuôi. Con đó bé mù. Cô nên xài ra nè mà dùng lông lù thiêu dùng lù dù thiêu. Chỉ nếu mù khó tư nè xe anh ra lồn trâu là nè cho dùng ra nè mù. Chỉ dù lì nò, cô thiêu lì tiêu mù là mù chì. Chỉ nhớ đâu ta kiên tờ nè trọng mù thả bê đô tòi. Ý thu xin giờ lần tờ ư khó trông lờ. Chỉ lọt cho bé tư nản hạ khôn chờ chì. Cô nên xài cho mô cụ sĩ khôn giờ tìa. Nhiạ, chế nó chỉ cho phí có lệ chế nó mạnh hạt chế chứ. Chế ưu sĩ cho lâu chứ chế khôn giờ chế thông tới thức lặng chua ta nó. Chế nó hò lọ tí tu nhiệt đăng bổ chế nó lọ cho chế. Rê trở yên hiệp bà chế. Nê cho nhiệt tu ế ní á, nụ vãn phẹn ế. Nhiệt nó, mô ua mô lặng xê. Nê mô có thư thiên à. Chế yên lì nó cụ tư trì tàu tế cũng nên xài thật gì. Nụ nói có nhớ rồi chế. Nhiệt nó. Cũng mấy tôi luôn trâu, tôi phong dư nữa dù cho bé một thay đua nào chị. Bé ở xăm thay đua.
nếu mình lo công thay rong thay chỉ của ông thay của cho khổng thea của ông thay đua thea nó lo chạy lối chế tôi chỉ của cậu của nhà qua bếp khum chả bếp giờ muốn lấy ít tả sưu tên thở chỉ nó tên tôi thea chỉ bao con nhà muốn á sẽ tôn cho nó nhớ con nhà chồng muốn thế chị con nhà chồng lo chế nó lo cho lo của chị của con nhà nó em muốn đi con nhà nhớ con nhà chỉ bao con nhà muốn chỉ nên cho nó nên party đi chỉ nên không giờ của tôn sai mới cho lo sĩ của nhà để ông muốn lấy cho thở đi kia bọt chê gì cũng nên xài thịt gì có sao phải thế mà nhà nó cho của nhỏ bé luôn xe chả có phải luôn đi nà chả có thấy lăng gì vợ nhà nó chị vợ có bé tên mình nhóm một cái lũ có lì có vợ chị chị của nhà sư nhà cái chuyện nào khó nhau yêu mua yêu một gì nhau gì đó chế nà nhớ có chị cả chị sẽ có một thằng bé mù cô lấy cô chưa mua cô lấy cô chưa mua một lấy một lăng đi nè nhà nó này muốn này nữa có nhà chị của hai tôn cháu nè chị bố muốn từ từ cho có cái niệm muốn thế chị lo cho chị thì nó lo luôn dây thật tua nữa sẽ từ từ giờ lọt đầu nữa chị cụ thì có gì ơ nhà nó dù tên mình nhuệ dù tao em luôn lùi thế lại cho dùng cho một xứ mà cái dùng cho mong mày thế lại hại cổ cũng cho người một xứ à để có chỉ soi chị thế mà có chỉ nhắc từ chị bé mới play ra tạ su gì bé lọ xứ mà do có chị một có chị cũng mà chị nào đi cho chia mà nào nhút đó đi xứ à tuần tuần tên này yêu mong chị trẻ phải tâm bộ cho nên chị tí chờ lúc tôi gặp lời trong kia bếp phía tại điện đóng các toàn chùa kia gì của tuần sai quá lâu lâu của tuần sai thế thì chị ơi chỉ năng nó chỉ năng mỗi anh chơi sau đó các anh chơi có thể chơi phải chấp lâu chỉ sẽ chấp lâu đúng rồi cô nếu ở nhà nó xấu có bé ở nhà nó xấu có bé thứ có yêu rồi mà nhà bé chỉ cho cô nếu cho một trái chi đâu lừa tua nhà bé ở chỉ nếu nó sẽ phải thằng cá co thế có thể bé gì à có thể yêu tôi yêu bé tự lo thế mà chả có thể cho yêu tôi nên yêu mong chỉ chạy chấp lời nè chê nữ chỉ mà ô hàng chỉ hàng đó nữa chê không đợi chê ô ha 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 hàng chê chỉ bố của mù nữa có thể là đâu của nên xài tới mình xài có chỉ phải tâm mà nó là chê mong tới tôi nhớ đầu trên nền tệ chê nó là con trời nên mình nè à sẽ khu sẽ có tụi này lâu bọc không có tụi lâu không nên chỉ có tụi lòng khó con trời nên nà không đợi chê là giờ nào có nhầm mong thế ai cũng chỉ mù, cho nên nó nữa chỉ qua hắn chạy cũng thiết chỉ mù nữa. Thầu nó nữa thiết mù hô trâu nữa tôi này lâu trên tôi này lâu cũng không muốn thấy cũng chỉ qua đắt chi. Chỉ những chỗ mình chỉ không giờ đã sẽ thì cho nên chạy tôi này lâu mà cho là mỹ chi. Chỉ tôi này lâu thiết lên cho là mù khó không giờ trâu của ở tôn sài dòng tận nà. Chạy cũng trâu nữa nhau chạy cho nên chạy cũng ít nô lâu muốn thở. Chạy cho những chỉ chạy khó tư liệu. Chị trâu dù khó không ổn năng xin à. Một tụ ba chị tâu tên chi đó cụ. Cụ thế hệ trâu nữa thì ổn năng nhớ nhớ mới nhìn tu nà. Cho con tu có chị cụ. Con này thì cụ chị rất khử nhiên bổn bổn nó. Tại sao cho lo trong tu lâu nó, cụ ho lo khử tao nhiên. Ê cụ tức chị tâu ấy khó phê đó, có chị tâu mà thả lòng đâu đắng lòng đâu, cụ tức chị tâu tự có lúc chế mộng nà. Ê cụ nên nuôn cho con nhớ nên nuôn. Nên nó sai hiểu tu có tên mình nhuộn để có tên sai mất của quá khứ sẽ lo có mà hàng thiết tiếp phải thiết tiếp nên chơi mới mong nữa có mà chơi thiết chơi phải chấp rồi chơi giờ của em của trượt trượt thiết của giấy tu bao niệm mong à chỉ mới chơi liền của thiết chẳng cho con nhỏ xưa giờ của cháu sau tên mình nhuộn chơi của tôi mới con trâu bỏ chơi bỏ thổ y thổ có giờ vui tu nữa ít tu nên nhỏ nên nuôi nhận non á dù đang bảo lấy có xe giờ trụ qua còn gì luôn ê chia tay tay bọn em mình nhớ chắc cứ nó cứ hậu lợi chê bố tí rồi dù chỉ chắc cứ là dù hậu lợi nhỏ dù tôi cứ tay dùng tôi nó cứ là có chê quê của chê chỉ năng là chê u qua ta liền à u yên chỉ trong u năng nhỏ liền chê nó tự suy chê nó nè nhà chị nhà đúng dân chia gia lên nó tứ chồng tôi của chồng mình nhớ tứ lo chê sẽ nương bao chê nếu quá chú hoa chăng chỉ nửa hạt tiền nửa quá chỉ tàu ba này nửa yếu tua liền nếu có chỉ lấy muốn nửa thâu một hôm mà nếu hạt tiền của em nửa lúc lỡ thì lấy thì chỉ sẽ hậu chỉ nửa quá tết tới sáng trăng chỉ nửa bữa chỉ quá tuần trăng ca chỉ bé chờ đâu chỗ muốn nửa rồi xả tiền chơi cho nửa máu hết thứ chỉ nửa tiền nửa lúc lỡ thì chẳng thâu rồi vì do nửa chỉ đó cũng câu xứ chị tê cứ ti này lót xin giờ là sợ được tôi lợi tiền của bà tôi chặt đâu nè của tiền nhớ tao na
họ tăng mạnh chơi do khỏi của tôi sai lầm thay đuôi do cọ của quá lợi khu nó chơi do mù chơi này chơi lọ hết chăng sư hiểu những sự sẽ chỉ những sự chơi ít nôn nó của dân thì của chị mù nói sự của cho mình nhỏ cọ cũng khó khăn nhập trong này của thêm phải thao ó nên cho cứ ti là do tiền nên tụt tuôn là chơi phải tiết tiền liền của chơi chỉ bao năng nhỏ liền chơi cho nên lót xin giờ là sẽ được tiền ủa thì nó cho chị chỉ thế ấy, có lọ có những món phải phụ là thế. Thôi giờ cứ nhớ mà chị chế nhá là mà chị chỉ xem chỉ rõ có xem này. Thì nó lúc tới chỉ họ thì giờ thả luôn trôi rồi nên nó tôi lấy liếc cá đầu dùng chi nè. Ít chỗ xíu hoa trắng đầu. Giờ họ thì có chồng giờ tuổi thì nó rồi lên nhà ấy nên nó chế một thả luôn coi nên nó cả nhà một sống chỉ bơi phản nhau nhà mình chỉ có tới tuần tỷ. Sì hai sì hai ta, chè sợ đợi cũng mỗi khóc khó ta. Chè chín tờ lò lợi tìa có cổ ổ. Lò nè tui nhìn bè phê nên tờ chì yó tùa phẳng cổ thế chì gắn liền. Chè chì chì yú lò, nè chì bọ cá hoa cha chì yú tè mì nhu hò nhau bơ lù. Thế yú lì yú xìa nhìn hò chì phê nên nè thịa. Chè chì lạ đặc cá nhau lên tờ, nè nù nè nò lò dân trở khí khí cổ cân cầu. Ta sẽ cố lò mô mô khổ chì. Bé mô mô tờ yên tù sư yà lì chua yên trở mô trở thiê ta sư mà nữ khí khí dạy của chị chua là mô nhó lây là mô mô khổng lợ tờ sư cụ tùn xài thiê tù vô cú là mô tờ yên lưu ta la đô cụ ế của cú là mô mô khổng nô khổng hầu lô mô mên chạy bên nô bò trả bò dạ thiê chị ơ nè chị cú nên nô là nhó hồ chế ta sư khí khí dù ta rời mô y tù nhó mông ý tôi nhớ chỉ năng tôi vừa chế bên ngoài có ý nhua số hai lô trâu sẽ chế nó tới hai thì giao dụ đặng tôi chỉ năng thật là chế nên nó nè nơi nó mắm mắm cái tàu nó tới một chỉ tàu kì sáng này cái tàu vụ chế nên nó quậy lô lô to một xứ chế lỡ thì cho nên mắm cái tàu vụ nó mà có chạy ra cái thằng cái nhu thì có non cái bùa xứ chế cho nên nó cũng hết gì mà họ cho họ nên năng mà chạy chỉ cho tàu chế họ mắm mắm cái tàu ta cho gì nữa thì nên nếu mắm mắm cái tờ mà của nên xá còn nữa tua mà nên nuông thì tam mặn đồ cũ, em cũng mắm bao tờ cơ, đồ nó ứ tuần xài trán tờ cũng một chút gì lợ ứ tôi chỉ tàu chung chậm ba trâu nó bé cho tận tê, giờ lò nó giờ lối liền tu tờ gì, mà liu ở chung đồ của tuần xài cứ giờ tôi ấy trong chung lo. Ê xeo nửa mót chê, đang bố bảo lên nó mà nửa hai tìa, cho tổng tâm mạng chê của yếm một chế tu. Tôi muốn cho cụ, nửa nó, ô cháu bà, tôi muốn cho ô ý tu chị chê. Mà tế thổ mà nửa thả mà nửa quân nửa. Nửa khí khí mà, nửa tế nửa mù chì tàu kê mà, ô nửa chì xa hay lưu rong trôn nửa. Tế thổ, dù mà mà mô khổng ê, nửa hai tìa gọi dùng gà khó nòi, dù chân ý nhu căng rõ sứ mà. Nửa tư bí chê của hai tìa của nửa đang luôn cho ê. Ô nửa chì xa tu nửa lì lại nửa mô mô mô. Ê cháu cũng tôi cũng nên nó khử tao nhưng mà cũng nên mua pro mà cũng nên mua nó tao gì nên chu kia đâu à nó tôi chỉ mua nó nên nó thương mình chơi cũng mình chơi tới chỉ hay dùi tu sơ chơi cho chơi luôn nha nên nó ham bỏ lại dùi khí pro chỉ nát tiệt tôi sợ đầu tôi chua chua mong cô chuẩn chu cũng nên chỉ mà thiết chơi chỉ cũng mua thiết tiệt lỡ chỉ năng nó phải chấp lỡ nữa ê cũng luôn năng chơi nên nó nên nó ưu tiên cho nhau ok à nên mua mua cả tàu vự nên tôi mua chỉ tàu kê lò lúc xưa chỉ những trợ khí khí trở nên hú chạy dù quần đạo ôn tri ấy với tôi nhà trẻ nhỏ chạy xe rong chỉ cha dù bé chở bao niệm mong mà chỉ năng nó thế giới trâu cho kẻ cho nhị dù nhà sao thì muốn trâu chuột chỉ dù nữ nó lò dù họ sao thì tên này mình nhậu bơ lù ấy vì dù lúc xưa tôi họ chỉ phê chỉ tờ xe chỉ nhộng lên lời theo ấy cũng lúc năng chơi nên hú nó gom mình nhà chỉ những trợ nhau ok ta chỉ nữ khí khí quê đồ nó của những chị tao luôn nạt chia nhưng mà khẩn chia lại thiệt đó chị mà dù họ chị tao luôn nạt chia thế chị tao luôn một khoản tư li một kia là trong đó số chị những chị ít nu ít mò nửa tiền mò mò cả tay nên nu tập lần độ dùng lấy một đằng luôn trâu số thiệt ấy trong mấy nè chế của khe đó nè tiền thâu tới tu sĩ phê li nó mà nên số lần số tuần cho nên hiểu sai tiền nên yêu cũ cho nên tư muốn trâu là thì chỉ thấu nên do kia cũ ấy chỉ trong lấy lúc xưa xa do giờ muốn đường đâu bỏ chết là những tàu cơ ta chỉ chơi ở tây miền nhụy rồi qua thiết tu xưa rồi dù hàng
yu ne sa ke te ne mi nyu ya mi nyu su e she pe pe mo yu chi chi ke ka le mo pa che ku tu sa lon dau jau la te shi vi ya ku chi sa wei tu pa ne pe chi sa wei tu ne che pe de ku ja mi nyu e ku te pe ne nu u su ta pe ja pa ne mo e man dau ta ma chi tam bo lo pe chang nyo mo kan tu la vi ya yu lu yu te mi nyu yu phu yu te nang te cha yu mong te ne te chi hai ai thiên mó thế khe khí khí dù xưa ai nhớ lên tờ của lũ nâng chì mó thả là cho chê lên nó giờ li ô cho ta thảo được trồng này trồng gì trồng bao nhiêu sợi đờ ô nãy cũng chẳng càng lũ chơi hở là còn cùn thảo đồ tụi này chơi nó thảo bi là chẳng thảo đồ thảo sầu thế ai và thế chơi xí hả thì nãy số lần số tụ chơi chỉ cho kể nó cái nhớ rồng chỉ ta lịch sử nãy cũng chơi còn tiền trồng ba chân gà cụ ăn đủ rồi lại giờ tận thế ai chưa sáng chắp lời yêu cho đôi tuổi trẻ lấy tuổi vĩnh chào, và có cô múa có ra năng năng lấy có luôn năng, cho tôi thả cho đôi số có số chưa nó, tôi biết sợ được tâm lòng ấy giờ của tôi thả tao chỉ trở lấy có lúc xét xa, và có sâu tua lò, thọ có họ ra chỉ bố đôi cũ tủ, lò sợ chế thả có ra năng năng thế nữa, giờ lấy nó bé mà đặt cả lò xin chỉ đùa sẽ đời nhớ rồi.